Jiriandana. Saya Putri Aja. Kami dari kelompok 3 Yang akan menampilkan video roleplay tentang Batu Berdaha yang tidak kunjung sembuh. Selamat menyaksikan. Batuk berdaha adalah gejala umum yang dapat disebabkan oleh berbagai faktor, seperti infeksi saluran pernafasan, alergi, atau kondisi medis lainnya. Namun, bagaimana jika batuk berdaha tersebut sulit dikeluarkan? Mari kita simak cerita Nyonya Erika. batukku ini sudah lama tidak sembuh-sembuh. Cuma minum obat. Obatnya udah diminum apa belum? Belum, Nak. Percuma aku minum obat tapi nggak sembuh-sembuh. Sudah 4 hari kok nggak sembuh-sembuh. Yaudah deh Bu, nanti kita bawa ke rumah sakit aja, takutnya nanti tambah parah. Iya. Iya, Nak. Sedikit dulu ya. Atas nama Nyonya Erika, silahkan masuk. Apakah benar dengan Nyonya Erika? Iya, benar, Mbak. Baik Bu, untuk keluhannya apa? Keluhan saya yaitu saya selama 4 hari berturut-turut mengalami batuk dan juga disertai dengan dahak. Baik Bu, silahkan berbaring. Saya akan memanggilkan dokternya terlebih dahulu. Permisi, Bu. Iya. Selamat siang. Apakah benar dengan Ibu Erika? Benar. Perkenalkan, saya Dr. Sherly yang akan meriksa Ibu sekarang ya, Bu. Bagaimana Ibu keadaan hari ini? Sangat sakit di tenggorokan, Bu. Jadi kapan Bu itu? Dari 4 hari yang lalu, tapi sampai sekarang tidak kunjung sembuh dan juga sudah diberikan obat juga, tapi sampai sekarang tidak sembuh-sembuh. Oh begitu. Ini saya akan memberikan edukasi ya Bu. Untuk batuk berdaha itu Ibu bisa sering minum air putih hangat, menjaga pola makan yang baik, terus menghindari lingkungan yang berpolusi ya Bu, seperti asap rokok, dari kendaraan bermotor gitu. Dan rajin olahraga dan istirahat. Setelah ini saya akan kasih resepnya. Nanti Ibu dan keluarga bisa mengambilnya di apotek. Saya pergi dulu ya Bu. Semoga cepat sembuh. Iya. Permisi. Nak, ambilkan Ibu air hangat. Iya Bu. Ini Bu. Terima kasih Nak. Gimana Bu, udah mendingan apa belum? Sudah ya, sudah mendingan. Ayo Bu, kita jalan-jalan ke taman. Ayo Nak, udara segar pasti akan membantu proses penyembuhan. Baik, itu tadi adalah hasil video dari kami. Mohon maaf jika ada kesalahan. Kesepian tanpa kekasih. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.